Jongjong mahita sude lau manomu-nomu prosesi. Sadarion Kamis 25 Desember 2025 Ima mata ni sudi pesta las nirohatta marningot ari hatutubu ni tuhatta Yesus Kristus marpungudo sudi akkana porsea makkamulatehon belga ni asi ni rohani debata namanongos anakna nasa sadai gabe haluaon ni sadok manusia alani ijongjong dohami parhalado ni huriatta pasahaton selamat hari Natal ma dihamu saluhuna didongani asi ni rohani tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amatta dohot parsoran ni todi porbedia mahamu saluhuna arion rodi saleling nililingna Makalason ari nauli ari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marsihorasan jala masih jalangan mahita dengan tabi di bagasadame dohot las niroha. di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Nung araw Jesus mga leon hagugon tusudi pangisi ni Portibion. Tapasangap jala taulupon madebata marhiti puji-pujian.
Maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Nung atubo dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, papeto abarana dusugot harajaon, jala bahenon na goar na, si partahi halongangan, siulubalang ni debata, ama sa liling nililing na raja ni Hadameon. Edehon ma ede na baru di Jehovah, edehon ma Jehovah ali sa dokta noon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pilibigu hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahen nai. Marasoba mahamutu Jehovah marapahian na marhaduhuan, akka hitir mahamu maradopon ibana ali isi ni sadok tanoon. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali debata ama namin na dibanogijang. Puji-pujian na sangapon do tamulateon sobaon hami tuho. Marningot silihon-lihon mo na balagay ito kami jolma na di pardangulanon. Ima anak mo Jesus Kristus na sinurumi siyan banogijang alani hami. Gabi na dangol do ibana jala na pugos. Pola tubo ibana di bara ni pinahan di Bethlehem. Asa mamora hami. Say rajay jala tugu-tugu mahami marhite-hite tordim. Asa alam huida hami godang ni kolong ni roham na pinapatar ni anak ni. Amen. Maredehita. Surat di buku Roma 12 ayat seada songonon madidok. Nahuapoy mahamu ali akadongan marhidihiti asini rohan ni debata. Pasahatamu ma daging muna bahin pilihan na mangulo na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadawlaton ni namarroha. Ima sahat na atong rab mangidugo mahita tuduhata lao mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say paragugoy mahami mangulahon na bar patik mi. Amen. Maredehita.
pesta parningotan hatutubo nito hata Jesus sa darion, tamata sulikit bema rohata asa sorang si paluay di bagasan nguluta. Maredeta. Dihamu akaparupuan didokhatan di batado ia akaparupuan di parangehon mahatomanon hapormanon makarikoti ulaon na dibagas marbasa-basa maruduk ni roha maradopun hamulian na asa unang hona isak hatan di debata buhado nung nga mangulu hamudisi Ale Emmanuel, sorang maho di ngulo nami, sesa dosa nami, asi maroha. dihamu akabawa didokhatan ni debatado unang mangiburu ho di bawa pangarupa jala unang paihut-ihut dalan na nang gosada ay otikdo guna ni napabusihon daging alay to sa luhut na do hasea hadawlato di ay hanguluan nuaing ng sugot di bagabagahon boha nung nga manguluho disi ali Tuhan debata na badia jala na bonar para si roha jala partalup ni roha jala na basar doho say marpangulahe maroham midahami di bahini sa sa masudedo sa nami dang adong nahu pangasaon hami dukon ni asin ni rohani hatigoran na pinatupan ni anakmu na hupangasangaon hami tu jolom di bahini pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede. Songonod do pagkaholongin ni dibata di Portibyon
Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na prosea di ibana. Asa hanguluan na sa liling na di ibana. Hasangapon ma di dibata na di gijang. Kudumam. Maredehita. Hatani debata trupuk epistel di pesta Natalon iman tersurat di buku panurirang Sakarias sia ayat sia rudi 10 songonon ma didok margati soreng mahita macahasa Maria ia situtu maho ale buru Sion marolopolop maho ale buru Jerusalem ida ma naro marajam tumopotho partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak di halode ina-ina. Imasahat na martua do akan atumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Maredehita. Tidakon maha porsiotay songon na hinatidakon nilungat ta sa porsiaon di sa dok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangin dohotano au porsea di Jesus Kristus anak debata Jehovah na sasaday iman na tinuguan si Maria na gabi-gabi siya ton di porbadia adorang suhabuhan ido tuhata na tumawad ni Bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal di bana di hau punorsilang na tuwa tuba na tor ni tanom na mula mangulo di hari patuluhon na manait ti surgo lahudul tu siya mo debata Jehovah amanay pargugo na suatu dosani di simay bana pay mamulas so tanoon manghuhumi halak na mangulo na mate au porsea di ton di porbadia jaladong sa dahuria na badia Uriya hatopan nala Kristen akka na badia dohot dia sandosa dohot dia tayo na madok mula mangulus so dangal ng mate dohot dia ngaluan na surasuda. Amen.
sunggul-sunggul dihita marsut hari Senin hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 lima hari pesta paduahon, pesta Natal paduahon dihita marminggu dihita masuk jam 10 siang. Lima sunggul-sunggul dihita marede mahita.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti at ka ate-ate dohot pikiran mo na be, di bagasan Kristus Jesus Tuhat tay. Amen. Barita na uli, di pesta Natal na parjulo, parningotan nari hatutubo ni Tuhan Jesus sa darion, ima na dienet siyan Evangelium ni si Lukas di bidudua, mamukka siyan ayat sada sahat rodi ayat pitu, songonom ma di suraton di bukutan na badiyay takasma tapay hutihut. Dungi Roma ujui paretta siyan Kesar Augustus, ikon suratan na sa jolma di gonggoman na. Pamilangan parjulo may uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi borhat ma sa sudi asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na siyan Galilea, siyan Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutan ni si Daud na marguar Bethlehem, ala siap poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton diri narap dohot si Maria oruan nai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida gokma ari ni hangguluan na ditubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma di pihak koma tu bagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing di parmianan na sida. Ido yang go sahana dihita na marpungun waeng di bagajoro ni Tuhatta di gedung serbaguna di sekitaran ni kompleks ni Huriat HKBP Serengseng Sawon. Ganu pajupak kita doho dongat ta halak Kristen di hari Natal say tadok do selamat Natal. Molo hala Inggris didok mah Merry Christmas. Merry artinya adalah gembira, sukacita. Ati adong ison na marguar si Mary, unak say mura murhing, unak say betut, teruslah bersukacita. Mary artinya adalah bergembira. Hamuak ka manginang remaja na poso bulung, juga anak kami sekolah minggu puasa say tadok selamat Natal. Taboto do gudang do hata ucapan dipakai sian hata selamat. Menurut Kamus Indonesia, molo didok selamat jalan nabar lapatat dui asa sehat ma di pardalanan. Akka namulak tubo na pasugit na yung mararinatal disan say di pangido do tangiyang asa tiur-tiur di pardalanan. Molo didok selamat malam artinya kiranya sehat pada malam ini. Molo didok selamat ulang tahun, kiranya selamat menjalani hidup berikutnya. Alayak ka amang inang sudehita na madohoti ibadah pesta Natal na parjuloon, molo tadok selamat Natal, kolan na marlapatan ni asa selamat kita ketika merayakan Natal. Selamat Natal mengandung arti dan makna yang dalam
Karena menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata selamat diartikan dengan terhindar dari bahaya maut. Idolapatan nina selamat, terhindar dari bahaya maut. Kubahan medyo ada contoh. Adong masahalak na margoar si Pit Desnam. Kebetulan dia lahir 7 Desember 66. Ay makahibatan niya batak. Buido di bayan guari, di patoho tanggal lahirra bulan na do taon na. Pit Desnam, 7 Desember 66. Taon no plono iman, dak kuboto dok sa umur do tamu isoni. Pit Desnam, 7 Desember tahun 66. Merdalam si Pides namon di jalan raya, lalu tiba-tiba melaju mobil dengan kecepatan tinggi dan Pides nam hampir ditabrak. Alay melompat maibana tu trotoar, melompat. Adong mahalak na mamereng, didok ma Desnam selamat dari bahaya maut. Alameluay ba na siyan parmaraan. Kita halak Kristen na merayakan Natal sa darion, naikomate do hita ala ni dosatta. Dangadong nalias ng gosa de pesyak kita, molo sa ita jujur. Isehita dia dupan ni debata. Kita sudah harus mati di dalam keberdosaan. Alahatan ni buked detay do madok nang pat nang mata nang pamangan luhut marsalado sudi. Alay Roma tuhatta Jesus tu portibion. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Jadi sebenarnya amanginang, Tuhan Yesus kita itu bukan hanya milik orang Kristen, bukan hanya milik HKBP, tetapi Yesus Kristus itu datang ke dunia milik semua orang, tetapi yang terjamin selamat adalah orang yang percaya. Melua do ganuk na madyo guarni Tuhani. Molonin na di Rom 10 ayat 10 turu. Setiap orang yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Ido Natal, holong ni rohani Tuhatta Yesus, gabe malua hita, jala gabe paneak kita dihanguluan, na manotong rodi saliling-nililing na. At ibuhanak kinindak sulido behita na masijalangan ni doho na dilabukta. Daulahi jo nguse selamat Natal nito na dilabuktay. Tajalang jo, gomos tajalang, selamat Natal, selamat Natal, selamat Natal. Melua au doho to, melua hita siya dosa, gabe paneak kita dihanguluan na manotong. Ido arti ni Natal, selamat, selamat tidak sudi, gabe paneak kita dihanguluan na manotong. Hamuag ka manginang molo marpesta Natal hita nuaeng, torop duak ka wajah-wajah baru menghiasi bangku-bangku gereja. Na manungguli hita doon bahwa Tuhan Yesus telah lahir ke dunia ini. Kelahirannya menjamin kita selamat, terhindar dari maut yang selama-lamanya. Akaruas generasi akkana perjulu, jemaat akkana tumua, mulut apa ingot-ingot, nga 30 tao kita mamestahon pesta Natal.
na pasti beribu kali nunga di pestahon halak Kristen Natal. Alai sahat rodi tikyon Natal selalu baru. Iberudo nuaeng naung diperbaharui do marhite nama makke lilin elektrik asa bui terjamin ala asap nepe bui do mengganggu itu pernapasan. Anggo dihitaan ala ni gudang niyak perayaan Natal diigil sasahala do ikokyay ba na pagalakon lilin. Ido ben na olo do mardaddi sa daruas holan ido dipilih paditay iba hami saupula tsohyado hami pagalakon lilinin na. Ima dihitadi lang gusod ng arong day. Alay boy do ala ni persoalan tidak pernah dipilih oleh panitia menyalakan lilin menjadi persoalan. Dang sukacita ba iba na ala niya. Ay tarhilala dui. Ala na dia badikan di tustel ido kan di Kodak. Kan ido na julo. Kan di foto do. Kodak do na julo dah. Dak sonari handphone masing-masing bisa mengambil. Ipe ko julo di pacucihod do pigari na ibe baru. Ajala itu ubus dui. Ay msya de hebat na. Jala dia badihod dui. Alay boy do ala ni persoalan naso dipilit di penyalahan lilin. Adi ngotamuak ka manginang di daerah dihitaan molo pohon terang taksongon uli niyak na di kota. Sian pohon pinus atur mangat jala batang naisya batang ni pisang doy bay. Adong maarung ibay malilin. Dang amen-amen do penga masih sarbutan niya lanay kon buanon na doon lilin niya sa dong obor na mulat tujabuna. Tetapi itulah sukacita Natal. Idolas ni Roha molo sa itaingo junuaeng. Jadi nung luar biasa daw hita di kota Jakarta mengenang kembali suasana Natal yang sangat sederhana. Marlampu strongkeng do anggo di gereja hati-hati. Di bay nganan ang gunuay ngalam cang dibe ngalam baju. Orang Kristen tidak pernah bosan mendengar kisah kelahiran Yesus. Ala tabereng lam mertebetaon lam torobdo halak maddohoti punguan Natal. Kolaniak kamanginang haroro ni halak Kristen tu gereja unang magabe Kristen masa. Istilah napas, Natal dan Paskah. Natal muncul dungidang bitarida. Ang gusto tang adong isong ni yakit daw. Paskah muncul. Molota parrohahon sa sitong na di Paskaipe tumorok dohalak maddohoti ibadah pada Jumat Agung, hari kematian Tuhan Yesus dibandingkan dengan Paskah. Dia molo nibaen sa sitong na angket ni sukun puasa sa tumorok di Jumat Agung daripada Paskah. Mabir mate. Ala parningotan hama mate ni Tuhan Yesus Jumat Agung jala perjamuan kudus do disi pitor torpido. Ale tamering mapaskai. Paskah. Taboto doak ka manginang bahwa Paskah itu adalah awal sejarah berdirinya gereja. Hatan itu hatai do madok. Seandainya Kristus tidak dibangkitkan dari kematian, sia-sialah pemberitaan kami, sia-sialah iman kamu. Au juga disuhehe tu hatai siak kematian. Mari suang do jamita nami, rumar do jamita nami, jala mari suang do hapor siau munena. Jadi yang go Natal sa sitong na merayakan Yesus sebagai bayi mungil, alay yang go Paskah tayong may odo sa sitong na satu momen terbesar bagi kita orang Kristen. Alani namarhite Paskaido gabiadok parpunguan ni halak Kristen. Ido moloboy dipersiapon tu tahun-tahun na mangihu di huriat tahun na sadong variasi niak ka ibadah. Di bae jo prahmen
bagaimana penyaliban Tuhan Yesus, bagaimana sejarah awal berdirinya gereja. Songo dia para saoran dalam rosu di tonga-tonga ning ulu ni halak Kristen ala marhiteidon waeng gabe keluarga besar mahita halak Kristen. Macam menarik do jami tahun sian Injil Lukas berita hatutubu ni Tuhan Yesus. Ternyata aka permahan na di ladang orang-orang pinggiran yang hidupnya sederhana jauh dari keramaian. Sopola masukon bilangan di masyarakat, justru merekalah yang diberikan berita sukacita tentang kelahiran Tuhan Yesus. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, setiap kita mengingat Yesus, sempurnalah sukacita kita. Karena dia datang menyelamatkan hidup kita. Alani molo ta'auhon tu dirita. Ahado pakkorhon ni hatutubu ni sinuaing dihita. Hujaha di sadabuku adong sahalak Bapak Gereja Namargoar Bernardus. Dia melihat bahwa manusia dalam kehidupannya telah bergelimang dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Lalu Bernardus dalam ratapan kesedihan hatinya idokiba nama songonon, setiap sudut dari hatiku adalah laksana sangkar dari burung-burung yang kotor. Sia sude bagian ni pamatakon ngaramube ngaramun. Masih adakah tempat Yesus di hatiku? Adong dope nganan ni Tuhatta Yesus na tubui di bagasan dirita akamanginang. Tada dope mangulu holong ni Tuhatta di dirita. Molo tarenukon bigahali mahita madok maulati tu Tuhatta siala holong na. Jala aha manaung tabaen sikka ni holong na nilehon ni Tuhattay. Adong do lagu sian Afrika Selatan yang sangat menarik, dan ini sudah diterjemahkan ke dalam buku NDHKBP 784. Sensenima, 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 sensenima. Hata batak na ahado naung kubait Tuhan, ahado naung kubait Tuhan. Renungan doa dihita sudi. Ahado naung kubait Tuhan, ahado naung kubait Tuhan. Dia do si bahenokku Tuhan, dia do si bahenokku Tuhan. Apakah perayaan Natal hanya kehadiran kita yang diulang setiap tahun bulan Desember, lalu kita berkumpul di gereja holan sebatas hidup? Ahado nauk kubait Tuhan. Ikon adong ma perubahan diri. Molo marpesta Natal hita taingot ma. Makna Natal buat kita sekarang ialah bahwa kita diutus Tuhan membawa sukacita bagi semua orang. Allah hadir menyelamatkan keluarga. Didok sahalak Nabi Sukna Margoar Bruder Roger. Mengikut Kristus bukanlah seperti menyalakan kembang api atau petasan yang menyala secara memukau dan silau sekejap, namun sesudah itu langsung lenyap. Dakkolan kemeriahan sesaat,
alaikon terus menerus kita hidup di dalam damai dan sukacita. Yang Tuhan inginkan dari hidup kita bukanlah damai seketika, melainkan damai yang abadi. Hamuak ka manginang mangihut titikta imbauan dung sidung ibadat taut tauduti don nontu ulaon nabadia. Imanan ni dohotan ni akarwas ni huria naung magudang naung makatidak ko kaporsyaon jala nasoho na ruhu permahaniyo pamicangon yang tidak dikenakan hukum siasat gereja. Mulu bagas taauhon marhite simbol pamatang doho mudar ni Kristus. Dipilihon gabe tubus gabe madua hita sian dosatta namarlaok dosa hita naselaw. Oddo sa sitong na makna terdalam di perjamuan kudus hasesaan ni dosa. Anggo hita hubereng dihuriat dah HKBP serengseng sawaon doh tak keluarga na tongon nuaing beribadah di son. Setiap ada perjamuan kudus tung retado hita paihuti-huti di bagasan las niroha. Molo dihitaan di pigai-pigai nganan olo do dak sabar jolma laho paimahon ulaon nabedia. HP mangalang daging dohot mudar ni Kristus. HP paimahon mudar ni bidda sabar do ibana HP holan pigat tetek may. Di may dihitaan, sa di pay may dui tarilala dui. HP mudar ni Kristus. Dang sabar ibana tumigo mamulakin na masada. Napadua hon nuaing do diperbaharuyon. Anggo hati-hai dihuriat tahakabibi duksidong majalo ulaon nabadia sude namat dohoti ulaon nabadia masih jalangan do di dehod do edde nomor 30 nomi sude masih jalangan tangan gomos do alaya dong mana masat nasumasyat toan markam mel istilah na dihita marsading ujung gabian non gabi masih jalangan non iben jadi nga dijalui alay tong do di bagas rohana dang rela untuk memaafkan. Mangido hasesaan ni dosa. Amanginang mulo takas tapay hutihut na sangat luar biasa mulo bagas tauhirhot tu bagas sa partodyotta hata ni agedda na jinahan ni padita na makubasi ulaw na badiyido osmaroham nunga sesa sudedo sam marhide-hide guar ni di bata ama anak dohotod di borgoy tabayak ko jok kamang nunga sesa sude molo nunga dijamin nunga sesa sude dosam lapatan niya hado ngalubang bepak kilalatta molo nunga lubang berarti tado mamauliatin ido benapitor di pasaha pilihan na dison sebagai bukti bahwa kita sudah menerima pengampunan dosa. Pitor di pasaha ma pilihan na sejuta. Waduh. Bah, ngomik lang. Tak sejuta rupiah na neng dohonokku. Bukan uang, bukan isi kantong kita. Tetapi sejuta yang dimaksud adalah lagu anak sekolah minggu setia, jujur dan taat. Ima dipilih madirinas itu sejuta. Setia, jujur dan taat. Alaya sing ni bay pasahatan do pilihan na idot tong na ba. Akka na marulan na bedian non badi pasaha. Nunga sesa sude dosam. Marhide-hide guar ni di bata ama anak dohotod di bor. Molo nunga dijamin sesa sude dosam mauliate matuhan. Ay itu dia boy itu horota hasisaan di dosa. Boy lao hita
tuk talea suliar tatai molo dang di dok tuhatai ngasesa dosa minda daw tak sesa alai di dok dijamin nunga sesa sudi dosam marhite-hite guar ni di bata ama anak dohotot di bawah lubang ma pakilalatta de molo nunga lubak pakilalatta halak batak ruas ni HKBP di suasana Natal ikon berlomba-lomba dohita masih topotan unang bese tapeop istilah ni halak batak hula-hula pay mahop boruna ikor rodo borutta mabual lomok-lomok tak selaw hita mertebaru marari Natal iko kita do ay hita do raja inna wah tak songonibe bereng ma Tuhan Yesus dia adalah raja dia turun ro ibana tu portibio dak kita law manopot ibana ala ibana do ro manopot kita noaeng sudah do hita horong di hula-hula ala di sada tikki bodo hita kami boru berlomba-lomba lah isana sanga itu opok ma boruna dielek ma ido persauran nama cedengan ini momen-momen Natal daksai peopot tabeyaka tradisi-tradisi na ketinggalan dalam arti molo na pinukkan yo puta si jolo-jolo tubuh si pada sipon si padengganon si paulion asalam tu ulina persauran nihita halak Kristen Batak omma nama cai takkas ikon taauhon jadi marlas ni roha mahita kamanginang molo hubereng nuaing kehadirat tadi son 30% mahita nuaing namar pungon namar baju baru waduh puji Tuhan molo dilihat Tuhan datu hita sinadongan kita bisa membeli pakaian yang baru tetapi selain penampilan kita yang baru marilah kita isi hati kita dengan hati yang benar-benar menyenangkan hati Tuhan amin martang yang bahita mau lihat tema Tuhan disialasi doho tolongmu na dilehommu Tuhami di luas sodo hami marlas niroha di pesta Natal parjulu parningota nari hatutu bumi nunga dilehoko tu hami jaminan haluaon jaminan pengampunan dosa dang mate bihami di bagasad dosa nami ala nunga dilehoko tu hami haluaon ala rodo hotu portibion mauliate ma Tuhan ala dipilih todo hami dipatau hoha game akan akomu gabe Kristen si ihutok ko hami di ngulu namion saya jari mahami ganuk tiki asa huboto hami totong marningot belgeni holongmu marhidei ma Tuhan miyak kami di bagasan ngulu na masih kaholongan pasu-pasu masadok huriam napatupahon parpunguan di pesta Natal na parjolo sederion asa saluhu na parsobaw nami parpunguan nami mabuan las nirohay di hami hasangapon di guarmo naingudutan nami dope punguan namion di ulaon na bedia mangido hasesaan ni dosa say homa Tuhan nama masu parpunguan namion asa mardelen di bagasan hadingganon marsanga po taruli pasu-pasu mahamis sa luhukna marhiti Jesus Kristus Tuhan nami amin mareddehita laos tapasaha mapiliatta
borhat mahamu tungulu siapari, gok dame maroham, jalabuam ma dame tu keluarga munabe, nang tu saluhu jolma dina humaliang muna. Beritahum madami tu saluhut natinopani debata. Tatangyak ko mapiliatta. Ali debata manami na di banwa gijang hodo haroruan ni saluhut sileho-lehon na ding gandohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasyak kami pilianon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutad dahami gudang nisi leho-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata natotong na somarmula na somarpatsohotan, pupuji hami maho ala saud sudetahim, naung sinakap mu adorang so marojahadope hasyanganon, dang taraba sibulis sinakap mu adorang so marojahadope hasyanganon, dang taraba sibulis sakap mu dak sudda tahim na badiyay dibahed dosa nami, ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di baheni mauliate marohanami tuho, ala naung saut sakap mu, ima para surum di anakmu gabe si palua jala si pangulo di hami, asa malua hami siya dosa, hamatean dohot siyan uhum, jala masohot tami mangulahon dosa. Oppe saya si maroham di hami tugihon mahami tu anakmu, saibay mahami gabe siluam tu ibana, asa upani halujon na hami, ala na tinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na punahami, jalahami na punaibana. Say sungguli mahuriam sa daryon, asa diingot habalgom mo dohot haroro ni anakmu gabi jolma, laho panguluhok kami pardusa. Say sungguli maakka parhalado di huriam, mamaritahon barita nauli tu sa luhut halak, naung patarha sa ngapommu, jala naung jupang dami dohot hasonangan. Seleho mapitu na kaptuak ka na soporsedo petuho, asa rona sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhu raja dohotak kasuruan na, asa diboto na sida naung dileho ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na. Selehon gugutwak ka na dibaga sa pangujunan, apuliak ka na marsak, jala paluak ka na targugut, say tatap jala odingyak ka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sudi, akka na magodang rodi danak, di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin aliyaman namin na di banuagidjang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banuagidjang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho,
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutoddim. Dari Natal madihita masih jalang adohon na dilabuk tabi akkamang do taminang ala uduk dope tu ulaw na badia ho mahita di hudulatta asa mangulok kita sa tokkin tu pangaradion tu ulaon na badia. Tatur mau dula tama ko pak masa bangku. Jadi waluman non ro tujolo sesabarisan. Oh pak sebangku. Adik-adik kami yang belum sidi sebaiknya ditunggu di luar aja ya, adik-adik kami.